minthang bel eite adingin om hi. Kum simin mi siangthote kikhawm uh hi. Ka minthang tawh kinai theihna dingin min hong keng hi. Ka minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, salo pen kul tung ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung ah ka minthang pua lungngaihna in hong kum Topa hong pai ding hun i ngak hi. I thak awkna hi leitung kawltanna sungah hong tel ding. Ka minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, salo pen kul tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Sawtvei i ngak ciangin hih leitung ah lungkhamna tam hi. Meikai mah in mihing lungsim kisia hi. Ka minthanna thu gen inla, na masa in hansuah ni. Ka minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, salo pen kul tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Topa bawlsa vantung gam hong tun ciang i Topa mu ding. Hong pai ma in vantung gam i mu ding hi. Halleluiah, a si tawh hong gum i Topa minthang hen. Ka minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, salo pen kul tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Number 4, Topa bawlsa. Topa bawlsa vantung gam mai hong tung hi. Topa mu ding. Hong pai ma in mihing lungsim kisia hi. Halleluiah, a si tawh hong gum i Topa minthang hen. Ka minthang piang ding hun hong tung dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Ka minthang hong piang a hun tung dek ta hi. Dek ta hi. Kisa khol in ka kha aw, salo pen kul tum ding hi. Kumpipa minthang tawh hong pai ding hi. Ai le, huam thungetna ahi zongin, tuni-a Topa dia i puak sumpite apna le hun ap thungetna nei khawm ni. I omna mun ciat ah kihum ni. Vangliatna ukzawhna tawh kidim kong biak uh Pa Pasian, tuni-in a hoih mahmah, a nuam mahmah Sabbath ni hun nuamte nong ngahsak a, nangma min tawh Biakpiakna, minphatnate, thusinate nong neihsak man ka lung a dam hi. Na minthanna, na vangliatna a thakin phat ta hen. Vantung a deihna kicin mah hi, leitungah kote na tate tungah na deihna hong kicingsak ta in. Pa Pasian, na mainuai ah kong kiluipih kilawm lohna, ninbana, mawhna, khialhna khempeuh mawhmaina hong pia inla, tu-in kong nget kong thumnate midik thungetna bangin hong zangdawng ta in. Aw Pa Pasian, nangmah nong cin nong kepna hang bekin ah hih bang hun hoih hun pha a ngahna ka hihnate uh a thakin na tate mimal kim hong kiphawksak inla, nangmah tawh lungdam ko tawntung, na min phat tawntung thei ding na tate Kha Siangtho in mimal khat ciat hong lawngin hong hopih ta in. Pa Pasian, ka kim ka pam uh ah natsia sihsiate tamin, dahna kahna khitui luanna thusia lasia tampi hi mah leh, hihte na tate in tuak kha lo-in ah nangmah kepna tawh kal khat hi kal khat gualzawhnate nong piak man na minthanna kong phat phapha uh hi. Aw Pa Pasian, na khut muanhuai tawh na tate hong cingkem hong liangdal den ta in. Pa Pasian, tuni-in kong thumna tampite uh nong zaksa, nong dawnsate hangin zong lungdam kong ko uh hi. Aw, diakdiakin ah Malaysia gam sungah pawlpi mite sungah dam lo zato lum ahi Nu Mawi Nuai zongin, Tangsum Khan Khualte, zato panin ah inn lam nong zuatsaknate lungdam ung. Aw Pa Pasian, na damna khut tawh hong lawnsak lai, dam siangthonate nong piaksak manin zatote pai kul nawn lo dingin ah na damna khut tawh hong lawnsak inla. Aw Pa Pasian, a zato kilahna uh kibawlna uh a bei sum le paite nangman na dipsak inla, muhna ngahna lampi honsak ta in. Pa Pasian, Sabbath ni sima kong pulak zel uh, kong nget zel uh, dam lo na tate tampi tak noptuamnate nong piaksak lungdam ung. Aw Pa Pasian, dam lote sung pan a min kong lawh thei uh ahi Sianu Lian Vung, USA, Pa Peter Khaipi, Nu Cing Khan Lun, Pa Thang Khan Lal, Nu Delisan Khuabik le Pa Pasian, a diakin USA gama om Zomipihte ahi zong pawlpi mite Covid natna thuak unau sanggamte le mina kong lawh thei lo dam lo khempeuh, aw Pa Pasian, pawlpi mi khempeuh tuate adingin thu ngetsak ung. Khatvei na vanglian khut tawh hong lawnsak lai inla, Pa Pasian, noptuamna bek hi lo dam siangthonate hong piaksak in. Nangmah lawnsakna kisam lai ung. Hih dam lo na tate nangman khatvei nong lawn kiksak manin noptuamna pan dam siangthona bek hi lo-in ah nangmah mainuai pawlpi mite mai-ah lungdam kote cipan nei thei ding na hehpihna hong kicingsak ta in. Pa Pasian, pawlpi mite sung naupai nupite tampi tak zong cidamtakin nau nong suahsak khitnate hangin ah na min siangtho kong phat uh hi. Tulaitak naupai lai nupite adingin zong khatvei thu ngetsak lai ung. Aw Pa Pasian, naupaite sungah a min kong lawh thei uh ahi Nu Zam Nu, Nu Niang Niang, Nu Niang Pi le Nu Niang Neu ta kipan mina kong lawh thei lo naupai nupi pawlpi mite ading thu ngetsak ung. Pa Pasian, kikepkhialh kidonkhialh om het lo-in cidamtakin nau hong paito in, a suah ni a suah hun a tun tak ciangin ah nu le nau cidamtakin hong kikhen in, aw naunote in a nute sung pan pumcing melcing khutkim khekim suak ngiat nading thupha hong piaksak in, suah nading mun hoih mun nuamte hong vaihawm kholhsak in, siavuan siamah itna hehpihna deihsakna a nei a thukhual a siam a pilte hong koihkholhsak inla, kisam sum le paite hong siksak inla. Aw Pa Pasian, naupai nupite a thakin thupha hong piaksak hong kepsak ta in. Aw Pa Pasian, mat le hen thuak unau sanggam pawlpi mi Zomipihte adingin thu ngetsak ung. A mina kong lawh theihte sung panin Kawlgam ah mat le hen thuak ahi Tang Pau Za Mung ahi zongin, Malaysia gam ah camp sungah om Pa Mung Suan Thang, Pa Zam Lam Khual, Pa Khup Cin Mang, Tang Kham Sian Sang, Tang Tual Sian Pau ahi zongin, Tang Dal Mang a kipan lockup ah om a mina kong lawh thei lo unau sanggam pawlpi mite le Zomipihte Topa, nangman suahtakna lampi honsak in, thuak zawhhatna thuak siamna hong piaksak in, simmawh bawlsiatnate hong kipelhsak in. Aw Pa Pasian, hih tulai natna Covid natnate hong kipelhsak inla, natsia sihsiate tawh kipelh in, cidamtakin hong suakta in, a innkuanpih nu le pa unau sanggamte pawlpi mite tawh lungdam ko biakpiakna nei thei ding suahtakna lampi hongsak inla, thunei thukhen mangte kumpite lungsim sungah migitna hehpihna hong guatsak in. Aw Pa Pasian, leitung bup tuama om pawlpi mite sungah upna thanem, upna thazawngkhal a tawtawlh Unau sanggam pawlpi mi mimal kim a ding thu ngetsak ung. Nangmah Kha Siangtho in khatvei hong hopihsak kik in, hong lawnsak kik inla, upna thanemte, tatolh mite khatvei nangmah lam kihei kik in, nihveina Jesu a salawng kum kik ding ahih manin tuate hangin a kiging in ah, aw Pa Pasian, bek tham midang tampi takte a kiging kholsak a tate ahi thei dingin, upna thanem, upna thazawngkhal, a tatolh pawlpi mite nangman sapsak inla, Kha Siangtho in laman hong kaihsak inla, thahatna hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, tuni-in zong hih lai munah nang a ding pawlpi mite in citaktak le phaltaka hong piak sumpite zong kong lui uh hi. Pa Pasian, hih sumpite a siangtho namtui in sansak in, hong piakhia mimal le innkuan kim a dingin thupha kong kihonna, nangmah sungah nopsakna, suahtakna, van thupha lei thupha ngahna hisak ta inla, aw hih sumpi khempeuh Topa a siangtho namtui in sansak in, na minthan gamtang zah in zatsak ta in. Pa Pasian, hih ci bang nangma min tawh hunte nong zatsak zel lungdam ung. Mailamah hih bangin ah, aw, biakinn pan live khah bek hi loin pawlpi mite tawh maitang kimu ngiatin lungdam ko na min phat theih dingin ah nangman hong cingkem inla, khuahunte hong uksak inla, hih leitung bup hong buaisak Covid natnate mahmah hong hepkhiatsak in. A diakdiak hih Malaysia gam mahmah pan hih Covid natnate hong hepkhiatsak in. Tuipi sung lotmang paihmangsak inla, khuahunte sawt lo in ngen kizom kik in, saite kihong in, biakinnte kihong in, sangte zumte kihong in ah, ka masuan ciatciat uh semin zomin, aw Pasian, lockdown-te hong om kik het lo in ah, nangmah hoihnate lungdam ko teci pan nei ngiat thei ding na ta tawh, aw, ka lasakna, ka thugenna khempeuh nangmah ompihna, nangmah thupha sanna nong suahsak nang le kong et theih loh, kong et khak loh, kua ding kisam vantung thupha, lei thupha, khat pumpi taksa kha damnate nong piak kim nang, ka Topa Jesu min tawh na min siangtho pan thu teng ngen kia bung Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah nungakte tung pan lazang nop mahmah khat i ngai ding a, tua khit ciangin ah Topa kammal pulakna Sia Cin Ngaih nong nei ding hi. Tu-in amaute a banban ah sam ni. Jesu hong nai na hi gige cih tawh phatna la hong sa khawm nung. Leitung a mawhna tam a, a kisia ding hi. Happy Sabbath. I biak Pasian hehpihna tawh tunipi zong khatvei hih bangin ah sun hunpi ah hun zang thei khem in ah i biak Pasian ah minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni a ka thugen ding thulu in ah Khrist tungah kibang kim cih thulu hi in ah, ka tel Lai Siangtho pen Galatia a lian 3 a neu 28 ah kimu thei hi. Galatia a lian 3 a neu 28 ah kimu thei hi. Lai Siangtho hong sim ning. Tua ahih manin Jew mi le Gentile mi, sila le sila lo, sila ahi lo, numei le pasal cih bangin kidedanna om nawn lo a, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibang kim na hi uh hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawn in i biak Pasian thu hong piaksak ta hen. Amen. Tuni in ah bang hang hih Lai Siangtho mun tel ka hiam ci-in ah dong thei ding hi uh teh, lamdang zong sa ding hi uh teh. In ah leitung thupiang dan le thupaizia dante kepciangna hih Lai Siangtho mun hong tel hi ing. A beisa May kha 9 in ah US gamah palikte dam mivom khat thagum zatna tawh hong sihsuah, hong khoisuah uh tak ciangin ah US gamah bang om hiam cih leh Black Lives Matter ci-in ah mivom nuntakna zong thupi hi ci-in ah lungphona nei uh hi. US gamah hih bang dan lungphona nei uh tak ciangin ah bang thu hong piang lai hiam cih leh sai lianpipite kibulu in, innte kihalin, mawtawte halsakin, lampi ah mi pai a, mi vaksa vakto ding haksatna tamtak piangsakin a om hi. Hih bang tak khawl lo in ah lungphona a nei mite nangawn sihna thuak in ah, palikte nangawn ah thong kiat law in a za kiat law in a om hi. US gam sung bekah hih bang dan hong khawl lo in ah leitung gam tuamtuamte ah hih mivompa sihna hangin ah mivom nuntakna zong thupi ci-in ah lungphona gam tuamtuam a om mawk hi. Tua kawmkalah bang om lai hiam cih leh England gamah bawlung puai ah, Premier League bawlung puai ah bang om hiam cih leh Burnley-te kimawlna khat ah mikang khat in ah lai khat khan ah bang hiam cih leh mikang nuntakna zong thupi hi ci-in ah tua dan a lai ah hong khah tak ciangin ah palikte in ah tuapa na man in ah thu sit hi. Hih bang deih na hiam, bang hang bang hih na hiam ci-in ah a gen ciang man zong hih mikangte nuntakna zong thupi ci-in ah gen in ah mivomte a langdo lohna thu gen hi. A hang bang thu piang kik hiam, palikte bang ciang tung hiam cih nungtel nawn lo hi ing maw. Hi in ah leitungah hih dan a kideidannate om tak ciangin ah kilinglawng in ah sihna tamtak piang in ah Germany gam, England ahi zongin ah New Zealand gam, Aussie gam nangawn ah hih hangin ah lungphona nei ngeingai uh hi. Tua leh US hawngah zum hawngah bang kisuang ci-in ah gen uh hiam cih leh minam kideidang loh nadingin ah suang hi ci-in ah gen hi. Bang hang dah tua bangin ah suang uh hiam cih leh kideidanna tam lua ahih manin ah kideidan loh nadingin ah hih bangin ah lai suang hi ci-in ah US omte in ah gen uh hi. Tuni in ah i et tak ciangin ah leitungah kideidanna om nang gamte ah a thuak mite in ah nuam a sak lohna thu kimu hi. US gamah tua dan a lai kisuang ahih leh i Lai Siangtho sung ahih leh tina i thu bulphuh ah Khrist sungah kibang kim hi hang. Judah mi om lo, Gentile mi om lo, sila om lo, mate, sila cih bang, sila lo cih bang om tuan lo in ah kibang kim hi hang. A cih ciangin ah bang deihna hi a, tua hun laitak Paul lai a laitak in ah kideidanna om ahih manin ah hih lai hong gelh hi leuleu hi. Gentile mi nang hi teh, nang Greek mi, nang Jew mi uh ci-in ah kideidanna om ahih manin ah kideidan loh nading deihna tawh hih lai ah Paul hong gelhkhe ahi hi. Tua ahih manin ah hih bang dan ah kideidanna om loh nading deihna in ah pawlpi sung nop nading, khuasung nop nading, gamsung nop nading, leitung nop nading deihna ahihna thu zong kimu hi. Tua leh Paul hun lai-in ah hih bang kidenna om mah hiam? En kik ni maw, Galatia lian 2 a neu 11 pan 14 ah bang kimu hiam cih leh, Paul in ah Peter tai hi ci-in ah kimu hi. Bang hang Paul in ah Peter tai hiam? Gentile mite kiangah thu a gen masasa pen kua hiam cih leh Peter na hi hi. Gentile mite tawh, Judah mi le Gentile mi kikhawl in ah bang thu a genna om hi. Tua banah Gentile mite tawh an ne khawm hi Peter. An ne khawm in ah kikhawl khawm hi. Jew mi pawlkhat zong tua dan kikholhpih hi. Ahi hangin ah Jerusalem panin ah James in a sawl mi pawlkhat hong tun tak ciangin ah hun at kul hi cih thu hong kigen tak cih pawl hong tun tak ciangin ah Peter in ah a masa a gamtatsa ahi Gentile mite kikholhkhopnate hong maizum in ah hong dawi tak ciangin ah Paul in ah mi mai-ah Peter uh na tai hi. Hih bang dan om ding hoih lo hi, hih bang a minam deinate hoih lo hi ci-in ah hoih lo thu na gen hi. Tua ahih manin ah hih dan a minam deina omna munah, kideidanna omna munah Pasian nasepna tangzai zo lo, Pasian nasepna picing zo lo in ah om hi. Leitung sipuazi ngaihsun a ngaihsun leng, i van zuak khat ten hong lei nadingin ah hih mivomte i ciangin ah tua dan tua dan lei thei ding cih khawng hi leng sipuazi i senpi zo dia. Hih Pasian thu hong tua dan banah Pasian thu khat suak nadingin ah hun at kul, zehtan kul cih dan tuamtuam in ah hong om loh nadingin ah Paul in ah a gen ahi hi. Sawltakte hun lai-in ah zong bang om hiam cih leh, amau neihsa teng kipawlkhawm in ah nekhawm hawmkhawm laitak uh in ah, hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, Sawltak a lian 6 neu 1 ah tua dan a hawmkhawm uh tak ciangin ah pawlkhat, Greek meigong numei pawlkhat ten ah ngah ding kilawm zah ngah kha lo, a kihawmte uh tua ciangin ah phunna om hi ci-in a kimu hi. Tua dan om tak ciangin ah sawltakte in ah mi khawm in ah, Kha Siangtho a nei mi khawm in ah tuate in ah vaihawmsak ding na deih hi. Cidamna, tua dan ah kibat lohna, kideidanna om loh nadingin ah pawlpi masate in ah na na sem in ah na om hi. Tua mah bangah amau nasepna, tua dan kilemna om thei ding na sem man ah zong na pung uh, na khang uh hi. Mite in ah etteh tak ding sa in ah zong na bel uh hi. Tuate i et tak ciangin ah kideidanna la om lohna bangzah tak thupi hiam ci-in ah kingaihsun hi. Tua leh tuni in ah i pawlpi sungah hih om diam? I Kawlgam ah e leh om diam? Kideidanna om i um mawh hiam? Ahih kei leh innkuan sungah e, mimalte nuntakna e, nungakte nuntakna le om diam? Ahi pen khuata pan pai a ciangin ah, ahi pen tua dan tua dan ciang ci-in ah hopih nop, hopih nop loh i nei hiam? Tangvalte le tua dan om diam? Ahi numei bel tua dan tua dan hi in ah kikholhpih nuam keng cih ahi zong, zong hoh nuam keng cih ahi zong i nei diam? A zenzen ah i Pasian thu um khat hi leng tua dan ah deidan nei leng a senpi dia, a kilawm dia. Tua leh Pasian nasem missionary te in ah tua dan lungsim nei zenzen leh leh a senpi thei dia, a Pasian thugen ah a tangzai dia. Pasian thugen ding khat ciangin ah tua gam tua mite kiang pai nuam keng ei. Pasian thugen ding khat ciangin ah tuate kiang pai nuam keng ci zenzen leh a lawhcing uh dia. Ngaihsut ding tampi tak om hi. David Livingstone in ah Africa gam ah hong pai tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, hong lawhcing hi mi omte kiangah. Ama nuntakna kham in ah hong pai hi. Tua lai om mite kiangah itna lungsim, den a i gen dan a kibatpihna, kikimna, Khrist sungah mi khempeuh kibang kim cih upna hong nei ahih manin ah tua lungdamna thu na tangko thei hi. Kawlgam ah missionary pai zut ciangin ah bang na gen hiam cih leh, mi khempeuh ka it thei hi ci-in ah na pulak hi. Tua ahih manin hih lungdamna thu hong gennate ah, lungdamna thu a gennate ah i et tak ciangin ah bang kimu hiam? A nuntakna kham a, a zi a ta a sih dong, a sih hang zong hih lungdamna thu hong gen theihna bang hiam cih leh, kuamah tungah deidanna nei lo, mate, mikim tungah itna lungsim nei thei, mikim pen Jesu tungah kibang kibang muh theihna hangin ah hih bangin ah lungdamna thu hong tangko hi. US gam hong a hong ciah kik tak ciangin ah zong mi in ah thugenna sawl in ah, Kawlgam thu bangci om hiam, Kawlgam mite nuntak zia bangci hia, ci-in ah tua thu genna sawl hangin ah na gen dek lo hi. Bang thu gen ci hiam cih leh, hih lungdamna thu mah na gen hi. Bang hang a nuntakna hih Pasian tel lo mahmah ahih manin ah hih bangin ah thu gen ahi hi. Tuni ei zong i nuntakna Pasian hong itna thute i lungsim ah tel in ah, vom in ah nuntakpih leng, i lam le gualte tungah bangci nungta ding, i gamtatna nuhek in ah Adventist khat i nuntakna, Pasian thu um khat i nuntakna hihnate min mu ding hi. Tua itna i neih tak ciangin ah mite in ah hihte kuate hiam ci ding a, hih pawlpite kuate hiam ci-in ah mite in ah hong dong thei ding hi. Tua ahih manin ah, leitungah mihaute i et tak ciangin ah, misiamte i et tak ciangin ah, lawm le gual kizop dan siamte na hi mahmah, na hi zo uh hi maw? Amau sum zong pai zong nate i et tak ciangin ah, a lawm le gualte kiangah bangci dan in ah amaute tawh kilawmtat theih nading, bangci bangin ah amaute kikhawl theih nading ci-in ah a theite na hi zel hi. Leitungah ulian, kumpi lam ulian nasem cihte i et tak ciangin ah, mizawngte, mite ngahte kiangte a don theite, awlmawh mite, tuate pen na minthang zaw leuleu hi. Aw, hih nu hih pa na hih ulianpa uliannu na, tua hi a ta mi don thei maw ci-in ah mite in ah na thei lo hi. Ka gen nopna, tua dan a deidanna a neih loh tak ciang, gam sung pen bangci uk theih ding, bangci puah theih ding ci-in ah, mi muangna hong ngah uh hi. Tua ahih manin ah leitungah, hih nainganzi lamah a minthangte in zong tua dan mah in ah deidanna om het lo ding a na sem thei uh hi. Tua ahih manin ah Pasian thu a um mite in ah tuni zong i gamtatna luheknate zong hih dan a, Pasian i itna, Khrist sungah mi khempeuh kibang kim hi ci-in ah sang theihna, lawmta bawl theihna, kithuahpih theihnate in ah bangzah tan thupi hiam cih kimu hi. Tu-in ah i nuntaknate ah en hih bang dan i nei mah hiam? Tu kha kipat lamin ah Phakan ah lei sunga na manpha piang a zongte 170 kip bang si hi. Tua dan si tak ciangin ah kumpi lam pan zong hoihtakin ah bang hang bang si thei hiam, bang hang hih bang diah tak mi si hiam ci-in ah lunghimawhna nei in ah kumpi nasem pawlkhat dang a za tan lawh hi. Leitung panin ah zong hih thu hih vai hangin ah lunghimawhpihna pulak uh hi. In ah Phakan maw sungah i et tak ciangin ah, ahih kei leh, Kawlgam sungah maw sungah i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, sum zong pai zopna baih mahmah hi. I nuntak nading haksa het lo hi. Lametna sang mahmah in ah mihau suak theihna a zong om hi. Mi khempeuh zong kineu muh ngam lo, la kisimmawh ngam lo. I neu muh khat zong na hau lak theih in ah maw sung nuntakna kizawngsak cih khawng om het lo hi. A na hih maw sung nuntakna i et tak ciang bang om hiam cih leh, kum 2 kum 3, kum 4 kum 5, a kum 10 bangin ah a ciah zo lo mi na om mawk leuleu hi. Tuate kuate bangci kici hiam cih leh maw cia kici in ah, maw sung om zah sawt ta ci-in ah gen uh hi. Khanti ka pai lai-in ah ei mite khat kum 5 pha ci-in ah a om zawh sawtsa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kei kha nih khawng bek nasem ding a pai zo kei ciang kum 5 sawtsa mai ci-in ah ngaihsun hi. Amau bang ngaihsun hiam cih leh ciah a zawh lohna hang in ah ciah leng inn lamah bang sem ding ka hiam? Inn ah a zi a tate kiang bang puak ding? A nu le pa bang puak ding? A sang unaute bang puak ding? Tangguak a ciah ding pen haksa sa mahmah uh hi. Tuni in ah khat i ngaihsun leuleu hi. Malaysia zong tua dan mah in ah maw ci kici zel hi. A hiang mi tampi kithei kha lo kha ding hiang. Tua lai maw sungah maw ciah cihte in ah maw le maw ahihna kithei kha lo hi. Bang hang? Malaysia dinmun mah ta kiang mate. Tun ciah leng bang sem ding? Hih dotna vive hi ve. Tua ahih manin ah ei zong hih bang na kiom hi. Maw sungah nuntak nang haksa lo mate. A nek tui dawn nuam mahmah lel. Zu duhte ding zu om. Zu nek kawm karaoke sa ding maw? Na khem peuh a bat a kingah lel. Na khem peuh a kim hi mai lel maw? Malaysia nuntak zia tawh kibang lel hi mate. Lunghimawh nading, a ding ngaihsun tam lo khol lo. Mailam nuntak nading lunghimawhna om. In ah hih lai ah tua dan bang om hiam cih leh, tua dan lungsim kineito kineito in ah pawlkhatte in ah ciah zo lo om in ah, a pate kiangah, "Pa aw, na nasem ding, na lo kho ding nong nei leh ka ciah nei lamsei hong puak in," ci hi. Hih dan deuh mah, dan mah Malaysia zong tua dan mah kiom hi. Tua ciangin ah Malaysia dinmun le hih maw sung dinmun kibang in ah, ut nuam tak a kigamta, i nu le pa la om se lo, i gamta la kuaman thei se lo. Ei le ei long, hi kisakna ciang om, zong kipasakna ciang zong om thei. Bang hang? Sum zong thei, sum i khut sung om ahih manin ah bangmah kiphawk lo thei in om thei, zong kipasak thei in ah kiom thei hi. Na hih bang dinmun i om tak ciangin ah, sum le pai tawh i om tak hi. Daniel 4 sungah i et tak ciang bang kimu hiam cih leh, Nebuchadnezzar kumpipa thu kimu hi. Kumpi khat hihna tawh zong thei kisa, hi thei kisa, a ut a nuam a gamta na om hi. Ahi hangin ah Pasian in ah tua ama kipsakna lungsim pan in ah leidenna neih tak ciang, a nuntakna natna khat, lycanthropy ci in ah, hih natna pen tun zong om lai. Ui hai khat in ah mihing peh tak ciang bang ci a, ui dan khat ah omna, tua natna nei hi. Nganeng lungsim nei in ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah tua neih tak ciang bang ci om hiam cih leh, nganhing bawngtal bang na lopa nei na om hi. Ahi hangin ah a khuaphakna lungsim teng neih kik tak ciang, Pasian thu hong tel tak ciangin ah, Pasian hong letsak tak ciangin ah, a nuntakna ah kikhelna lam tampi tak om in ah, a kumpi mah ngah kik hi. Hih lai zong i nuntaknate tuni in ah zong Pasian mah i letsak kei leh i nuntakna kiphasak nading baih mahmah lel hi. Bangmah lopi zong kiphasak thei hi hang. Kiletsak nading baih mahmah lel hi hang. Mihaute a kiletsak thei mah bang, mizawngte amau khawm a kiletsak theihna om hi. Bang hang? Hih pen Satan mahmah zong vantungah om lai in ah letna hong utna, kiphasakna lungsim nei hi. Tua dan lungsim neih tak ciangin ah leidenna kinei suk in ah Satan zong na om hi. Khangtangthu nihna 15na i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, kumpi Uzziah thu kimu hi. Kumpi Uzziah in ah bang ci nungta hiam cih leh, Pasian i deihdan ah nungta in ah om in ah, Pasian zong thupha na pia hi. Zong lian in ah, zong minthang, zong hau hi. Tua dinmun a om tak ciangin ah bang khialhna hong bawl hiam cih leh, ama sep loh ding ahi siampite sep theih, siampite nangawn ah zong hih Aaron suante sep ahi mihal biakpiakna pen aman hong neih ding kipan mawk hi. Tua tak ciangin ah siampite in kham in ah phaknatna hong nei hi. Hihte i et tak ciang bang hiam, kiletsaknate in ah, kiphasaknate in ah, tuni i dinmun pen bang hiam cih leh, hong telsak lo hi. Kei bang ciang om ka hiam? Kei Jesu sungah bangci hong om ka hiam, nungta ka hiam cihte hong telsak lo inah, i kha mit tawtsak banah hong haisak hi. Tua manah Pasian inah kiniamkhiatna lungsim a deihna thu kimu hi. Mangmuhna a lian 3 a neu 18 ah bang kimu hiam cih leh, Laodikei pawlpi thu kimu hi. Tua lakah Laodikei pawlpi i cih tak ciangin ah hun nunungah om pawlpi hi inah, tua i pawlpi dinmun hi. Vot la vot lo, sa la sa lo dinmun kiom inah, a hiang inah eima khawmah gisak mahmah pawlpi ahihna thu kimu hi. Tua ahih manah Topa Jesu bang na gen hiam cih leh, na hauh theih nadingin ah gun kha khiatna hong lei in ci-in ah gen a, guaktanga na om lam kimuh theih nadingin ah mitza hong lei in, mitza kha khia hong lei in ci-in ah na gen hi. Tua ciangin ah puankang maw, silh ding puankang lei in cih khawng dong ni lai-ah na gen hi. I et tak ciang bang hiam cih leh, Topa kiangah tuni-in ah i nget kei leh, i thum kei leh, i hihna i dinmun nangawn pen kicel zo lo dinmun ah kiom ahihna thute kimu hi. Hun nunungah om pawlpi mite in ah amau hihna hong tel loh tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua bangin ah kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah kiniamkhiat a omnate en leng, Israel mite in ah kumpi ngam din zo tak ciang hong kikhen uh hi, khen nih kisuah uh hi. Tua lakah kumpi a sem lak pan Israel, Judah mi kumpi sem lak pan ah kum tam sem penpen ahi Manasseh kumpipa, kum 50 le kum 5 sung kumpi sepna gilo khia mahmah hi. Pasian in ah ama biakinn siangtho munte ah milim, Asherah milim, Baal milimte koih in ah ama tapa nangawn zong pen meihal biakpiakna a pia, Pasian a theh nading a to kumpipa hi. I et tak ciangin ah hih a tang gilo kumpi hi ta se leh kum 50 le kum 5 bang kumpi sem hi. Pasian thu hilhna Babylon ah sumngo sikkhau tawh kikhin a kikai in ah dan pia hi. Ahi hangin ah tua man dinmun a tun tak ciangin ah hih Manasseh kumpi pan bang ci hiam cih leh, a pupa Pasian, a nungta Pasian pen aman phawk in ah, kiniamkhiat in ah, Pasian kiangah a thum leh Pasian amah hehpih ahihna thu kimu hi. Tuni in ah zong i nuntaknate ah i dinmun i kitel lohnate a kipan in ah Pasian mai-ah kiniamkhiat a i thum ding kisam hi. Israel kumpite in ah Pasian mai-ah kiniamkhiat a a thum uh tak ciangin ah amau i milim biaknate nusia uh hi. In ah Pasian maipha na zong uh hi. Tuni in ah zong i nuntaknate ah Pasian maipha deih, Pasian i thupha i deih leh Pasian in bang deih a hiam i nuntakna ci-a kiniamkhiat a, ama deih loh, i gamtat hoih lohnate, i ngaihsutna hoih lohnate khempeuh hihte nusia a Pasian maipha kiniamkhiat a i zong ding Pasian deih hi. Tua ahih manin ah hih bang dan dinmun ah i om tak ciangin ah mi khempeuh tungah i lungsim puakzia, i muhziate, Pasian deihna bang lungsim puakzia, muhziate kinei thei pan ding hi. Tua bang lungsim puakzia i neih tak ciangin ah mite in ah i nuntaknate uh en a Pasian i vangkhua, vang a musak tate kisuak thei ding hi. Kiniamkhiatna om lo in ah leitung nuntakna mualsuah ding haksa mahmah hi. Mi minthang tamzaw in ah kiniamkhiat mahmah uh hi. Tua ahih manin ah Pasian thu mite in zong kiniamkhiatnate kisam a, Pasian i deihna bang maipha zong ding kisam hi. Hih thute i et tak ciangin ah tuni in ah i nuntaknate ah i biak Pasian in ah bang deih hiam ka nuntakna ci-a kan theih nadingin ah Pasian in hun pha hong pia hi. Tua manin i nuntaknate ah ngaihsunin, i dinmunte ngaihsun a, Pasian deihna bang hiam ci-in ah i kan theih nadingin ah biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. A tawpna ah hih Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Khang Tangthu nihna a lian 16 a neu 9. Bang hang hiam cih leh ama lamah a lungsim paubang lo mite tangin Topa mit in leitung khempeuh en koikoi hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tuna tawpna thungetna nei ning maw? Thunget ni. Van a sang bel om kong biak uh Topa Pasian aw, nangman nong hehpih a, nong it a, tuni na Sabbath siangtho hun nuam phate hih bang na zat theihna thupha nong piak man lungdam thu hong ko hi ung. Topa tuni a ka gen uh hih nangmah in nong itna thute in ah Topa Pasian a za a ngai mite nuntakna kilamthakna teng piangsak ta in, kiniamkhiatna lungsim nei a, nangma muhdan a mi kim a mu thei kei naung zong Topa ka lungsim ka pumpite uh nangman na zang ta in, na gam le lei a dingin ah a nungta thei tanote ka suak nading uh leh Topa tuni sun tawntungte nong kep mah bang ka neih hun ta zong Kha Siangtho tawh nong ompih a nong hehpih nang tei in, hih thu khempeuh muh dang suah dang nei lo ka Topa Jesu Khrist min suangin Topa Pasian aw. Amen.